«Духовно-нравственное преображение экономики» — буретш тадзи шусьӧ наукаса конференция, мый котыртісны Комилӧн юркарын. Дасьтісны сійӧс Войтыркостса роч собор да Сыктывкарса епархия. Та дырйи экономист, асшӧр уджалысь, общественник да вичко петкӧдлысьяс висьталісны, кыдзи колӧ водзӧ сӧвмӧдны странаса экономика. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Россия — вына да асшӧр государство. Миян зэв озыр история. Сӧмын бӧръя 30 воӧ миян мун ёна вывті ассьыс рытыввыв. Талун Россия мунӧ туйӧд, мый пасйис миян президент Владимир Путин. Сылӧн индӧд серти колӧ видзны да дорйыны миянлысь збыль духовно-нравственнӧй озырлун. Такӧд йитӧдын Сыктывкарын нуӧдісны «Духовно-нравственное преображение экономики» научно-практическӧй конференция. Мы понимаем, что настало время для переосмысления всего того, что происходит в нашем любимом, дорогом Отечестве. А это всё. Экономика, на мой личный взгляд, это такой, условно говоря, инструмент. Но этот инструмент может так или иначе, в той или иной форме работать в одном только случае. Если общество находится в определённом состоянии духа, когда в этом обществе определённый взгляд на образование, на культуру, на государственное управление, на область военного строительства и так дальше. Поэтому у нас нет рецепта, мы всего лишь пытаемся сегодня поговорить на тему, каким образом мы могли бы предложить обществу другой взгляд на то, что происходит в нашем Отечестве. Конференция котыртісны Став мирса роч йӧзкостса соборлӧн регионса юкӧн да православнӧй вичколӧн Сыктывкарса епархия. Пырӧдчысьяс пӧвстын экономист, асшӧр уджалысь, общественник, вичко петкӧдлысь да студентъяс абу сӧмын миян регионысь, но и Россияса став пельӧсысь. Программаын 17 висьтасьӧм, кӧні индӧма график, таблица да кывкӧртӧдъяс. Как это повлияет на семью, как, соответственно, изменение семьи, сейчас все об этом говорят, но как они будут взаимосвязаны с экономикой, потому что сегодня экономика и семья в каком-то смысле конкуренты, антагонисты. Как это правильно соединить? Вопросы демографии. Самая, конечно, болезненная такая ценность, которая входит в противоречие с нашей современной экономикой, это приоритет духовного над материальным. Потому что наша экономика сегодняшняя — это приоритет материального над духовным. Медшӧр могыс — аддзыны чужан мулы колана реформаяс. Ӧткымын туйвизь йылысь сёрнитлісны нин кольӧм воӧ «Россия и вызовы современного мира» медводдза научнӧй конференция дырйи. Ксения Мишарина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.